Ua yog niag roob na. Tuaj puag hauv tuaj. Tuaj zoo nyob tsis nyob, nce roob na. Vim me nyuam tuaj nce roob na. Ntawm pab no tuaj tib pab txog siav qhi. Nej mus dab tsi os? Niam tais kwv ntaub tuaj mus nce roob os. Pab no mas nquag tiag tiag. Tus nram no yog tus txog siav dua ntais lawm. Hmoob Mes Kas tsis tau nce toj li, tuaj nce toj lawm. Ib co puag saud lawm. Kwv ntaub, niam tais kwv ntaub nce roob. Es me ab nce roob os lawm. Koj mloog koj lub plawv thiab ceev los. Nce siab tiag tiag. Thaum los ho ntshe txhawj thiab nyob. Thaum nce kuv tsis tshua txhawj, thaum nqis zoo nkaus. Ntxawg, koj mus dab tsi lawm koj? Kwj ha hauv. Thaij duab tus ua cas muaj lawm. Hais twg? Nws xav nce roob kom pom lub roob no tuaj mas sab tiag tiag. Tuaj puag hauv tuaj. Txog kiag. Tuaj deb tiag tiag, siab siab txaus ntshai tiag lawm. Tuaj so lub tsev no. Ub, lawv nce tau ntawd txaus ntshai mus no. Nyob no ntsia puag tom Noom Haj na. Txaus ntshai tiag tiag li, tuaj puag hauv kwj ha hauv tuaj lawm. Ob niam tub tseem tuaj thaij duab nrad. Ub, tim roob no yog kev mus puag tom hav tshauv ntawm Pas Ntxhw na. Roob tsua ntab na, tuaj siab tiag tiag. Txaus ntshai tiag tiag. Saib pais puas laib na. Tuaj tim nag tuaj lawm. Ib co tseem luag luag, ib co ces ua tsis tau. Nplua nplua xwb os, cov tseem nyias tuaj thiab os. Siab tiag tiag. Maj mam, maj mam. Txaus ntshai kawg li. Kuv los twb tseem txhawj kuv thiab, twb tsis tau hais txhawj nej. Koj niam lub liab no thaij kuv. Koj niam lub liab koj thaij kuv tsom kuv nce nce no muab koj nyob no thaij kuv. Ces txawj ua.